Қанышер Назарбаев Тоқаев жүйесінің өзгергенін қалайсыз ба? Жай ғана қаламай, іс-әрекет жасау қажет. Сол кезде ғана өзгеріске қол жеткіземіз. Қазақстан оппозициясының үйлестіру кеңесіне қосылыңыз. Жасырын ашық құрыңыз телеграм-чаттардан. Оппозициялық саясаткер Мұхтар Әбіләзовтің каналдарына тіркеліңіз. Тікелей эфирлерін жібермей көріңіз. Сол каналдарда шыққан видео посттармен бөлісіңіз, лайк басыңыз, комментарий жазыңыз. Жасырын ұяшық құрып, мына режимге қарсы күресіп, митингіге шығыңыз. Жасырын ұяшық құруға қорқасыз ба? Осы режимге қарсы күресуге дайын қорықпайтын адамдар бар. Соларды қаржыландыру қажет. Өздеріңіздің қаржылай инвестицияңызды жасаңыз. Мысалы, 1 миллион салсаңыз, 100 миллион теңге табатын мүмкіндігіңіз бар. Бір сөзбен өзгерісті қалап қана қоймай, сәрекет жасау қажет. Яшық құрыңыз, лайк басыңыз, комментарий жазыңыз, қаржыландырыңыз. Бір сөзбен белсенді болыңыз. Алға, Қазақстан!